Суолга куттал суох буолуутун ситиһэн, Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар суолга куттал суох буолуутун инспекцията сонун бырайыактары олохтоото. Ийэм, аҕам уонна мин суолга сэрэхтээхпит диэн дьиэ кэргэн күрэхтэһиитэ суолга бэрээдэги ситиһиигэ туһуланна. Итиэннэ Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх автооскуолата манна Майатааҕы МУПК тэрилтэлэр икки инструктордарга техниканы ыытыыга күрэхтэһии буолла. Ийэм, аҕам уонна мин суолга сэрэхтээхпит диэн куонкурус кыра оҕо суолга сэрэхтээх буоларын туһугар сыаллаах суруктаах ыытылынна. Бу тэрээһиҥҥэ уопсайа биэс дьиэ кэргэн кэлэн көхтөөх кыттыыны ыллылар. Кырачаан кыттааччылар төрөппүттэрин кытта суолу анал бэлиэлээх сиргэ хайдах туоруурга итиэннэ суол быраабылатыгар үөрэннилэр. Бастакы квартал түмүгүнэн үс ый иһигэр суолга куттал суох буолуутун инспекцията көрдөрөрүнэн үс оҕо эчэйиилээх суол быһылаана бэлиэтэммит. Онтон икки быһылаан анал тутар кура суох уонна оҕоҕо аналлаах кириэһилэтэ суох айан содулуттан тахсыбыт. Олор ааспыт сылга уон оннук эчэйии тахсыбыта, уон оҕо тиэйэ сылдьан төрөппүт буруйуттан маннык эчэйиилэр тахсаннар биһи ыалбыт диэн маннык конкурстан хайаан элбэх киһини түмэммит бу төрөппүттэр бэйэлэрэ өйдөөннөр оҕолорун көмүскээн ыалга эчэйбэт гына ремень уонна туох туһаналларын онно акценнааммыт маннык конкурс ыытабыт. Бу күрэххэ оҕолор төрөппүттэрин кытта көрдөөх эстафетаҕа кытыннылар. Суол бэлиэлэригэр таабырын таайыстылар итиэннэ төрөппүттэр суол быраабылатын төһө билэллэригэр кииристилэр. Маны тэҥэ Дьокуускай куораттан кэлбит бастакы нүөмэрдээх автошкола инструктордара Майатааҕы МУПК тэрилтэ инструктордарын кытта маастар-кылаас ыыттылар уонна вождениеҕа эстафетаҕа күрэхтэстилэр. Госавтоинспекция убеждена, что обучать ребенка безопасности в процессе дорожного движения необходимо с самого-самого раннего возраста. И это делать необходимо прежде всего в семье, то есть культура поведения на дороге должна формироваться в семье. И, конечно, очень важно, чтобы этой проблеме уделяли внимание и в дошкольных образовательных учреждениях. Күрэхтэһии түмүгэр бастыҥ дьиэ кэргэн кубогынан, мэдээлинэн итиэннэ массыынаҕа аналлаах оҕо кириэһилэлэринэн наҕараадаланнылар. Маннык күрэхтэһиилэр төрөппүттэргэ уонна оҕолорго суол быраабылатын үөрэтэр тустаах ыытыллара олус туһалаах буолар. Гульнара Лукманова, Вячеслав Санников, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.